So, hi, hello, namaskar, appíng lopé kumpasudung, ngo Deep Tayeb, nolu kaladung Deep Tayeb Vlog. Silo Budhbar longé 19 tarik, édémpila silo mane Mising Big Festival Ali Aye Lígang. Silo longé édémpila silo ngo nolum ngoluk dolu sok Ali Aye Lígang pasinam dém nolum ngo dekai biye, édémpila sékosin video sém skip mapé kalu teka. Ngoluk dolu sok Ali Aye niyom appíng dém nolum ngo kaboye. Supak télé tani ready pomna dubo, édémpila silo nolum ngo kaboye, édémpila sékosin video sém skip mapé end kalu teka. Finally ngolukké supak ami jota ager tarung ger pam dubo, odokké supak ager tarung arombo pam dubo, élé kato tanié. Supak ami tijjot ger pamna arombo pamna dubo. Kato. Siloké ngoluk Ali Aye Lígang so, silo ngoluk Murong Okum sok takam sina takam, annabu, odok, doi ngoluk, sé ngoluk abu yame, ngolukké supakké anupé Jonai Mongkong kébalok executive member pé misané ngoluk Osini Pegu bíbomé ngoluk doya. Manggasuma, siloké Bekeli dolu sok Ali Aye Lígang lipot. Hi. Abu kídar, ane kídar, dokké oir abu, dokké sé dolung sok, ngok síjon ajon, sísané opé, abu ané opé, angkuro lupa lupela, ngolu silo kapila Ali Aye Lígang lipot lo ikaji, dok agom dém andung ako ngolu pani dunam adu. Ngolukké Mising réngam sé, dírbí dírla, appílok mirang dé, okai ko, dok lagapé. Ngolukké aíké galot bomlor dung, aíké dulo takor lagapé, aíké ukum kídapé dunam dangane, ukum ko kadung, do aramé so. Ngolukké Mising réngam sé. Ari bisi mila dola, uko dar pola dune, réngam. Ngoluk abu ané tapa ngoluk korok doi. Iga iga mola ketu, sé Ali Aye Lígang sé, sé ngolukké Ali Aye Lígang ngoluk gíduo mang, ngolukké sé manggolik ager tarung pati sé kapera, sé ngolukké ijar kupak émna, ijar ui kupak émna sin lute lada. Dok lagapé, sém ngolu dutak dutak lo ibom tula gaya, agot loké ibom na gídung, dok lagapé, ngolukké Gogamukh program 2015 lo, sém bané kabangé, ngoluk Mising réngam so édíko opé kadoji, opé kabangém, dokké Abdul kabangém, ngolukké ko kabangé kadung, édé akang kabadé, bané kabang gokkurki gomnam Gogamukh 2015 émnam program do. Lusat kampé ngoluk kotoké Ali Aye Lígang líkot dém yasin adoko ngolukké angoya dung. Do kapé imílo ngoluk réngam sé Sodiya tokké Burai Buruli mopé ngolu lérékpé ilaidi, édé agom kídém lula. Ngoluk kotoké gernam ager tarung kídém adoko ngolu angupé idung. Dok lagapé dém ngolu sísané opé sukké kangkanpé manggap bomna ager tarung sém lérékpé gerbomna. Sodiya tokké Buruli lopé ekeopé. Silo sé Bekeli dolu soko Ali Aye Lígang lukduji, kapé lukduji, édémupé, takam Mising, dultém aralok Ali Aye Lígang lukné, lukotnam ager tarungém lékopé gerpa lagidak émna, ngolu silo, June Kareng, bané kabang dok 5 nam. Ali Aye Lígang lukot ager tarung démpé geriye, so ngolukké niti niyom kadung, dé niti niyom démpé ngolukké amsi chirkot koso ngolu, sopi ko ngolukké piro kaye, gipuna sin sopi ko, api ko duye, dokké, sé Ali Aye Lígang okai do ngolukké minimum 5 kan ko ngolukké siloké longé sém ngolu ali lenam ba am pitbot Édém bulum 5 tangkopé minimum ipayé émna rujattu, dok légapé 5 tangkopé minimum sé ngolu silo líkgot ager tarmém geriyé, dokké sé líkgot ager tarmé arang so ngolukké yanyokoti ngolu bari petlamdé ngolu piro saridal sém. So, aungkopé ngolu baungkopé yeyé, édé ngolu bari petlam émdo. Dok légapé sé gíkumsuné takamé appíngé tanggabla silokké ager tarum sém geriyépé émna mépinsugela ngo lukolamdé, pogolo lutadu. Sé, ako sinnangka ute poroko jayangko, gomolangka, neineng anam ngan samolangka, sindo asinangka, sitkin kedanok, ine nananok, irojar pajar samolangka, tapar gope go samolangka. Hurra! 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 Supak, urai dai. Do:lu sokkom ajjouko léngkan bitok, ngo bare kapé kapé do:lu solila. Guys, ka:to kala sin amiké mojapé supak solidung. So duggotéla ka:dung ampai ngolu sin so. Ka:to kangkan kangkan dé konang dunan pidak. Ségédé ka:to olé. Oh. So finally ngok lédílo télé ajon ani koin gímíndo lamkuta back side pé ka:to, adé duba télé. Odokké ubang ngolu Simen Sapori, Simen Sapori lopa. Oh, four lane. Mojapé bulukké solidíla dung. Ali Aye Lígang pura mane dhamakapé solidung ka:to gala. Gai gai box sém latak. Kangkan kangkanné mímbíré donam tidak katoka. Finally mane nolum ngo okolo ríksuyé je oddoi dekai bom bitil dung mane okol nolum okol Ali A:yé Lígang mane dekai bom bitil lagidung. Supak ako dungka kita ngolu supak bala. Mojapé mane dungtíla. Pura mane dhamaka Ali A:yé Lígang festival mojapé soli dungtíla. Pura mane, woo! Happy Ali A:yé Lígang jarni. Dolulo. Nolum dekai bikabo, dokké supak, bola kangkon lagi ya. Mojapé gate dém motak. Kato. I love Tako. Sé kangkan kangkanpé gate dém mogela mojapé festival patila dung. Édé. Mojapé jarni.